א גוטן ערב שבת טייערע חברים שבת חזון. אסאך אידן, אסאך פון אונז גייען זיצן אין בית מדרש תשעה באב און זיי גייען נישט פילן באקוועם, זיי גייען פילן אוט אוו פלעיס, פארוואס? זיי גייען פילן, נישט יעדער איינער פילט די צער פון די חורבן בית המקדש, זייער אסאך מענטשן פילן נישט גארנישט, און זיי גייען פילן אזוי ווי אין א בית האבל ווי יעדער איינער איז טרויעריג ער איז די איינציגסטע וואס איז נישט, אדער אין א ביי א חתונה א טרויעריגע מענטש וואס פילט זיך אזוי לאנלי ביי א חתונה, פילן ארויס פון פלאץ. באמת אסאך פון אונז האבן עס אפשר געפילט אזוי ווי ס'דא מענטשן וואס מ'קוקט זיי אן און ס'זעט אויס ווי זייער אימאשענעל מציאות און אסאך מאל אפילו זייער פיזישע מציאות איז אנגעשטעלט מיט א שבת און א יום טוב זייגער. אונז האבן געקענט אידן, ס'האט אויסגעקוקט אזוי מיט די עלטערע דור, אזוי ווי ווען ווען ס'איז געקומען תשרי איז מען געווען אין א תשרי מוד, ס'איז געקומען פורים איז מען געווען אין א פרייליכע מוד, ס'האט אסאך מאל אויסגעקוקט אזוי ווי די מענטשן זענען אינגאנצן איבערגעגעבן צו די לוח, ס'איז דא א ווארט פון די בעל התניא זאגט א איד דארף לעבן מיט די פרשה פון די וואך, און מ'זעט אסאך אידן וואס באמת איז עס אזוי, תשעה באב זענען זיי טרויעריג, ראש השנה זענען זיי אין א אימה ופחד, פורים זענען זיי פרייליך, אן קיין קאמפליקעישאנס. ס'דא מענטשן וואס וואס זיי קענען נישט, פיזיש, כ'האב אמאל געזאגט, ס'קען זיין ס'איז מער א דזשאוק, אבער ס'דא מענטשן וואס חנוכה קענען זיי קענען עסן א גאנצע צייט דאונאטס, פון צופרי ביז ביינאכט זענען א גאנצע צייט גרייט פאר דאונאטס, און גאנץ חודש אדר, נישט נאר חנוכה נאר גאנץ כסלו בערך, ווילאנג די דאונאטס זענען אין סטאר, און גאנץ די גאנצע תקופה פון פורים זענען זיי אינטו המן טאשן, זייער זייער מאגן זאל נישט זאגן אוי איך דארף נישט יעצט א דאונאט אדער איך בין נישט יעצט אין די מוד, די די אידישע לוח טשעינדזשט זייער אימאשענעל מציאות און זייער פיזישע מציאות, זיי זענען אייביג גרייט, ווען עס איז די צייט פון טשולנט עסן זיי טשולנט, ווען עס איז די צייט פון מילכיגע קידוש עסט מען א מילכיגע קידוש, און דאס איז נאך אויף די פיזישע אבער זיי זענען דארטן און א גאנצע צייט דארטן מיט וואס מען טוט יעצט, דאס וואס מען לערנט יעצט, אבער זייער אסאך מענטשן קענען נישט אנשטעלן זייער אימאשענעל זייגער און עס שטייט תשעה באב, ער וואלט געוואלט קאנעקטן, ער פילט נישט קאנעקטעד, די בית המקדש רעדט נישט צו אים יעצט אט די מאמענט, ער וויל זיין זיין באדי אדער זיין אימאשענעל מציאות איז אינגאנצן פארדרייט, דווקא פורים גייט ער זיין אין א אנגעזעצטע מוד, וואס קען ער טון? און תשעה באב איז ער עפעס אין די מוד, ער וויל עפעס טון מער פרייליך און ער קאנעקט נישט צו דעם. און און ער שטייט דארטן ביי די שמונה עשרה פון יום כיפור, יעדער איינער איז אזוי ערנסט און און מען טראכט פון עבירות, און ער קאנעקט נישט צו דעם, אמאל קען אים כאפן דווקא התעוררות אין א אנדערע צייט, אבער ער קען נישט קאנעקטן מיט זיך שפירן און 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 זיין א חלק פון די ציבור. כ'מיין אז ס'איז א זאך וואס קוועטשט פאר מענטשן. האב איך געזען אזוי די די סעדיה גאון. עס איז איינע פון די ערשטע ספרים וואס אונז האבן פון די תקופת הגאונים, ער זאגט זייער שיינע ווערטער וועגן וועגן יום טוב, וועגן די ענין פון ימים טובים און פון מועדים, די ענין פון ימים טובים און מועדים איז אז א מענטש זאל לעבן מיט נישט מיט זיין זייגער, זיין אימאשענעל און זיין פיזישע, ער זאל זיך משעבד זיין צו די אידישע לוח, ער זאל לעבן מיט די פרשה פון די וואך, ער זאל זיין, זיינע אפס און דאונס זאלן זיין אין טונד און אנגעשטעלט מיט א שבת און א יום טוב זייגער. וויאזוי קען דאס געשען? וויאזוי קען מען עס יא טון? וויאזוי קען א מענטש זיך קאנעקטן צו דאס וואס איז ארום אים? אפילו איך בין יעצט נישט טרויעריג, איך פיל נישט טרויעריג, אבער קען ער אריינפלעכטן אין שול און זיך מתחבר זיין צו דעם? סאו דער רב סעדיה גאון זאגט אזוי, וואס איז די תועלת פון זמנים? דאס איז אז די לעבן זאל נישט, אן זמנים וואלט מען אונז פארשטאנען אז א מענטש זאל זיך אמאל אמאל זאל ער האבן צייטן פון חרטה, אמאל זאל ער האבן צייטן פון קבלת טובות, אמאל זאל ער האבן צייטן פון טרויער ווען ס'געשעט עפעס. זיין לעבן זאל זיך דרייען ארום די מאורעות וואס געשעט צו אים. וויאזוי קען א מענטש באמת זיך מאכן אז די לעבן זאל זיך דרייען ארום די קעלענדער, ארום א סדר וואס ער באשאפט נישט? סאו רב סעדיה גאון זאגט אז די תכלית פון מקדש זיין זמנים, פון מקדיש זיין זמנים פאר געוויסע צייטן און מבטל זיין מלאכות, ס'טייטש די געדאנק פון דאס אז יעדער איינער שטעלט זיך צו שבתים ימים טובים ימי אבל וכדומה איז, זאגט ער תחילה, די ערשטע זאך איז מ'זאל זיך אפרוען פון אזויפיל פלאג, מ'זאל אויפהערן לויפן, א מענטש לויפט א גאנצע צייט ארום מיט זיין אייגענע וואס קוועטשט אים, ער זאל זיך בארואיגן פון דעם, און אז ער בארואיגט זיך פון עמל קען ער קונה זיין אביסל חכמה, להוסיף מעט בתפילה, מעט חכמה מעט תפילה, ויתפנו בני אדם לפגוש זה את זה בהתקבצם, מענטשן זאלן האבן צייט זיך טרעפן איינער די צווייטע, קומען אין איין פלאץ, ויזכירו זה לזה דברים, זאל זיך איינער דעם אנדערן דערמאנען זאכן מעניני הדת, און זיך מאכן תקנות. די ענין פון שבת איז אז מען קומט זיך צאם. איז פשט איז, איך מיין, אז ס'איז דא עפעס א געוויסע נקודה פון סעלפישקייט, ווען א מענטש לעבט אין זיין וועלט, אז ער איז נאר טרויעריג ווען ס'איז געשען עפעס אין זיין פעמילי, אדער ער איז נאר פרייליך ווען ס'גייט אים פונקט גוט. און ער גייט קיינמאל נישט ארויס פון זיין אייגענע box, פון זיין אייגענע cycle, פון וויאזוי ס'גייט אים יעצט, און connect זיך מיט וויאזוי די פאלק פילט יעצט. ווייל לאמיר זיך נישט נארן, אז מ'גייט אוועק פון ימים טובים און מ'גייט צו אנדערע זאכן, רוב מענטשנ'ס לעבן איז אויך נישט אויסגעשטעלט אז זיי זענען פרייליך ווען זיי האבן געליינט נייעס אז ס'איז דא ווייניגער הונגער אין די וועלט, אדער אז מ'האט געטראפן נייע רפואות פאר שווערע מחלות, און זיי זענען נישט טרויעריג ווען זיי ליינען אז ס'איז געשען עפעס ווייט אוועק. מענטשן לעבן אין זייער אייגענע וועלטעלע, מענטשן זענען selfish, און מ'גייט נישט טוישן די מציאות מענטשן זאלן נישט זיין selfish, אבער די געדאנק פון ימים טובים איז אז א מענטש זאל ארויסגיין פון זיך, טרעפן אנדערע מענטשן, טראכטן פון זאכן וואס איז העכער פון אים. הערט ווערטער פון רבי שמשון רפאל הירש, beautiful, ער זאגט אזוי אין זיין חומש, די חג איז א צייט ווען די אומה קומט זיך צאם, אינמיטן ווען א מענטש איז busy מיט זיין אייגענע פעלד און זיין אייגענע עבודת הקרקע, לייג אלעס אוועק, קום join די פאלק. זאגט ער אזוי, מעשה זה, דאס קומט להסיר מעל היהודי, אראפנעמען פון א איד את אזיקי החמרנות, די קייטן פון חמרנות, פון materialism. ווען עס קומט א יום טוב זעט ער זיך ווי א חוליא אין א גרויסע קרייז פון מענטשן און ער ווערט א חלק פון א כלל, און דורך דעם ווערט נתעורר אין זיין הארץ א רגש השתייכות לאומית לכלל ישראל, ער פילט זיך connected צו אנדערע מענטשן, ועל ידי כח ההתפעלות, ווען א מענטש קען זיך נתפעל ווערן פון פילן צוזאמען מיט די עולם, נישט לעבן אין די אייגענע box, זיין נאר טרויעריג ווען כ'האב יעצט גרויסע חובות אדער כ'האב יעצט שוועריקייטן, זיין נאר פרייליך ווען ס'גייט מיר גוט, נאר איך בין טרויעריג ווען די ציבור איז טרויעריג, ווען די קהילה, די פאלק, אין מיין תורה זאגט זיין טרויעריג, מיט דעם ועל ידי כח ההתפעלות תסור קללת האנוכיות מתוך לבו, גייט ארויסגיין די selfish קייט, די קללה פון selfish קייט אין זיין הארץ. בעצם זעט מען עס אין די בעל שם הקדוש אויך די וואכענדיגע פרשה אין די שטיקל והנכם היום ככוכבי השמים לראות ווי ער זאגט אז די מענטש זעט נאר דאס אויף וואס ער קוקט זייער שטארק. So כ'מיין אז דאס איז א נקודה. א מענטש זאל טראכטן. איך connect מיך נישט, פון וואס קומט עס? ווייל איך לעב אין מיין אייגענע קאפ, איך לעב אין מיין מציאות וואס איך ווייס וואס גייט פאר ארום מיר, איך וויל אוועקגיין פון דעם אסאך מאל, און איך גיי מיך connect ן צו דאס וואס איז ארום מיר, צו דאס וואס מענטשן ארום מיך פילן, צו דאס וואס מיין תורה, מיין מצוות, מיינע עלטערן האבן מיך געהייסן פילן. Connect זיך דערצו. און פארשטייט זיך ס'איז נישט עפעס וואס מ'קען פאדערן אין א מינוט א מענטש זאל יעצט פילן ער זאל זיין ממש א יום כיפור'דיגע איד און א תשעה באב איד און ער זאל יעצט ליב האבן donuts ווייל ס'איז חנוכה צייט. אבער צוביסלעך א מענטש טראכט, קוק, איך גיי ארויסגיין פון מיין selfish, פון מיין איך, איך גיי גיין צו די גרעסערע, צו די ציבור, צו די גרעסטע זאכן וואס זענען אינדרויסן פון מיר. אנשטאט זיין טרויעריג וועגן מיינע זאכן, וועל איך זיין טרויעריג מיט א כמיהה פאר א תיקון עולם ומלכות שדי, פאר א בית המקדש, פאר א perfect כלל ישראל, פאר א perfect מציאות אויף די וועלט, תיקון עולם ומלכות שדי. טראכטן גרעסער פון מיר. כ'גיי זיין פרייליך און טרויעריג, נישט נאר גע base ט אויף מיין אייגענע, נאר אויף וואס מיין פאלק, מיין סביבה, מיין תורה זאגט מיר. האמיר אלע האבן א לעכטיגע שבת.